Assalamu alaikum bodda. Ó bái, leká ocántir mazé ó bái tuñí. Keén óiye de bái? Keén óiye de bái? Walaikum salam wa rahmatullah. Ocánti ódde iniri ó bái decór. Decór hálot dine dine, dinottú dine hóraf ói zargói. Mal saman yá dinottú dine monga ói zargói ó bái. Keén goittám báfi de kúl no fari ar. Báfi no fari mone giyé ó bái, keén goittám. Bái, beggún illa no ki bái duniyar ore. Beggún illa no ki bái, beggún illa no ki. Aijja zodi añára yó waiccá táki, añárar bafma yó waiccá táke, añárar Arkanna, Tiya, Fure, Mundu, Busidong, Aikkav dóra bái. Agagura waiccá táke. Ó Allah. Keén óibo de añárar zindigi? Awó, ítara kiyólla aijjé eçé? Ó ma. Assalamu alaikum. Walaikum assalam wa rahmatullah. Walaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuhu. Ó bái, tuáñrar kiyólla aijjé eén ocántir hálot ó bái? Tuáñrar keén obosta soler de bái? Tuáñrar kiyólla beci ocántir mazé, tuáñrar saidde beci ocántir lage de bái. Ocánti endilla ari bái, keén goittám bái, ehón hoiyé fán, AS báiyor hoiyé fán. Kessú de ham tam no ór bái, decór hálot to dinottú dine hóraf ói zargói. Mal saman yó dinottú dine beci monga ói zargói, keén goittám bái, kessú báfi de kúl no fari. Ham tam asé de no ór, báfi de no ór, keén goittám bái. Toi tuñí Arkanna há cura zatti, Aikkabottí totor hari aníyore besita de, Aikkabottí cúana mos ainta, há cura zatti keñsa moric ainta, cúana moric ainta, alu gula talu gula aní besita bái, tuáñr ham no soler de kené? Há bái, agor loi alu de beci bec kom ói giyé goi bái. Kom óito. Agor to Aikkabottí aní faittám, há cura zatti aní faittám, aní beci faittám. Toi mane ki, górgan solai faittám bo. Te ehón de hálot to betel ói giyé, keéngori zaiyum bái, aijja keéngori zair, há cura zatti keéngori zair. E faratte gótti ogóre zai no farir bái. Aijja sol furai giyé de, añár sáñte gór moi sol lóti zai no farir bái. Toi mattú biyaram ói de aijja 3 din óiye bái, ma óre hospital ot duni zai no farir bái. Toi keéngori Aikkav zaitam bái, há cura zaitam. Añí beci báfi kúl no fai bái, keén goittám bái. Añí añí no farir. Ede ki no báfiyo né? Allar hókum zeikká ói zaibo giyé né? Ji. Tuáñra Malaysia zaiba goi no hoó, há cura zattú Merullattú indi bóle Malaysia nize bái, tuáñrar fuar dóri hoóidde bái mui. Ó bái zaigói. Añára zodi aijja zodi tinnó manúic zodi añára zodi híjorot óile, añára zodi añárar Arkanolla, añárar maa bóinolla, añárar faidalla zodi añára zodi ó bái, añára tinnó manúic zodi Malaysia zaiyóre zodi ó bái, añára zodi duksan goríyore zodi ó bái, cúna beci fari, zaga beci fari, ziín beci fari, ín beci kini gorí baade ó bái, añára zaigói. Añára zai baade, incállah ekkán no ekkán ói zaibo. Incállah tuáñra zaiba né bái, yían hoó bái. Tuáñra báfiyoré hoó bái. Azom bái, AS bái hoódde hotá añáttu de gom lager bái. Tuñí keén hoó Usman bái? Hái, Allar uore tawakkul to Alallah. Endilla, endilla gorí táile nize hái no faijjum, nizor maa baforé hábai no faijjum, nizor egonoré hábai no faijjum. AS bái hotá gán añáttu beci cúndor lage. Tuñí keén hoó? Incállah, tuñí keén hoó, tuñí keén hoó? Accá, endilla tawakkul to Alallah, Allar uore borosa. Incállah, tawakkul to Alallah. Dua da. Aiyó, zai, Malaysia. Bos, puran mal duniya giyé goi, naya mal fina asé. Bára tui Malaysia hono hono asé? asé, daroga hoddúr boro, ere gana kessú asé, hoddúr. Bata, no, bata, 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 bata. E, kalla e bái baro le are. To tar mai anu ko kalla da bada, da bada. Ar duk das dekó. Kela anu de kela, anu kela aso. Ha? Kela anu kela mai te na mili aso na. Kela aso. Ai tar kol kora de, ere gana kessú honna honna asé to aisa de. Koto nombor de, nombor de. Ó bái, nombor de, ami to buzí así, ó bái. Iba ki? Há? Halo. Halo. Ó ma. Ó ma, ó ma, ó ma, ó ma, ó ma, ó ma, ó ma. Bos, e, tarfore 3000 to diyan diye goi, amar eta kora lagbo. Sibita nai de, fore bar diya. E bái na, tui, mane ki, ere táibi de na, añárar fáñti, tui añárar fáñti ham goribi ne, tui keén goribi de, añáre tui hoó. Añí tará working de biscuit gori raikké, se ekta guarantee. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Añárar Rohingya Life short filmor group fottu onotara Rohingya beggúnoré añárar torfóttu salam. E Rohingya short film kiyólla banaiyé de hoilé? Añára decóttun keéngorí aiccí de eçé bidecót mazé. Onotara náki añára cúk gorí aiccí, náki hoctho faiyóre, náki duk faiyóre aiccí, náki añára kekké goríyóre aiccí. Yían onotara kessú, náki bidecór yían moza, náki tika. Hoilla de yían onotara kessú, añárar decór baár kúle asé, bútore asé, yían neilto sar, ageyó neille, yían no neilibó de éilla gorí mani añára, onotara dase añárar ei short filmor, Rohingya Life or short filmor mani onotara saiba buli, añára dase ki incállah acá goró. Rohingya Life group ottún fottí sáte sáte onora hoiya be video uggúa faiba asé. Rohingya Life group ottún onotara beggúnoré assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.